Hmuh tinkim hmuahhmuah hi a langmi taksa lam thil lawng si loin thlarau lam thil khal hi ziangkim ti thei Pathian a sinak kha hitawkah Pathian in in theihter a si timi hinah kan run siar, thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pathian, kan lungawi, hi zingah thawhsalnak ni sunglawi le ropi takah na kawhhran, kan Bawipa Jesuh Khrih thisen ih a leimi, tlenmi fale tla hmunkhat te ah tuihsun ah minung tizat in hruai khawm ih nangmah lo bia tlang, lo thangṭhat tlang ding le Bawipa na thu zir tlang ih nangmah theihnak ih kan ṭhanlen, kan pitlin vivo theinak ding hrangih Bawipa lo theih lo na thu tuihsun ah hi Sunday School zirnak tla kan thok thang ding. Kan fale tete tla hi Bawipa kum lam khalah nauhak te an si ih Bawipa theihnak lam khalah tasam lai an si ih an zir dingmi tete hi zirhtu na fanu nunnak hmangin Bawipa zirhmi tinkim ah nangin an thinlung sungah cinken hminsin theinak khal na pek thutak ih an pitlin, an ṭhanlen ih na rundamnak co in Bawipa thutak sungah an pitlin theinak dingah siseh, tuihsun ah kannih hitawk ih a suakmi kan zate hin nangmah ih Bawipa kan sinak, in zirhmi kan sinak vek rori ih kan theihfeng awk theinak dingah le in tuahsakmi khal a sinak vek ih kan theihfeng ih cuih thutak parih Bawipa hngat awtu, ṭhum awtu kan si theinak dingah nangmah ih Thlarau Thianghlim in hruai lo hram aw. Kan caan tang laimi zate kan nunnak kut sung hlan in rundamtu Jesuh min thla kan cam, Pathian. Amen. Le Rom cakuat ah kan rak feh sal ding ih kan sim zo bangin Rom cakuat hi Thuthlung Hlun daan hrilhfiahnak ṭha tak a rak si ih, Hebrai ah le cun Rom ah hin daan thu thawi zung lam ih daya cuai awknak le cun zung lam ṭongkam nasa tak hitawk ah Baibal ah hin a run hmang ih, cumi ah a hmaisa ah hin bung 1 ihsi in bung 8 sungah hin rundamnak thu le cun thlarau daan ih kan nun thei dan ding thu in zirh ih, bung 9, bung 10, bung 11 ah hmailam ih thil thleng dingmi thu in zirh ih, bung 12 ihsi in bung 16 ah cun tui practical le tui ih kan tuah, kan ṭuan, kan tuah dingmi thu pawl kha in rak sim. Cule cumi ah hi a hmaisa ah hin ziangmi in rak zirh ti le sual thu le rundamnak thu Rom hin fiang takin, felfai takin in zirh ih, cumi ah sual thu thawi pehpar aw in kan zirh ṭheu kha sual kha phunziat a um kan ti. Sual phunziat a um. Kan sut awk pasal ding aw. Sual phunziat a um. Phun hnih maw, phun thum? Phun thum ziang pawl an si? Sinak sual, tuahmi sual le tuah lo sual. Aw, si lo maw? Tuah lo sual ta, tuah lo ta hi sual, thil ṭha ti a thei ih a tuah lo tu cu ziang a ti? Sual a si. Curuangah rak tuah lo ih rak to men khal hin thil sual tuah thei. A caan ah kan sualnak hi tuahnak sual hnakin tuah lo sual tla si ṭheu. Kan tuah dingmi kan tuah lo tikah si lo maw? Ke, a si le cumi ah i phun hnih in Rom sungah kan hmuhmi cu hitawk sual thu thawi pehpar aw in a hmaisa ah hin bung 1 ihsi in bung 3 sungah hin a tam sawn ih a run relmi cu ziangmi sual a si pei? Tui kan rak zoh reromi Rom bung 1nak, bung 1 ihsin Jentail pawl sualnak thu pawl si lo maw? Jentail pawl ih thu thiam lo zo in umnak thu, Judah pawl thiam lo zo ih an umnak thu pawl kha kan rak zoh tikah ziangmi sualnak a si pei? Sinak sualnak maw, sinak ih sual thu maw, asilole an tuahmi sual thu ha si ding kha. Tui bung 1-nak sung kan rak zohmi, bung 1 sung ih kan zohmi pawl, bung 2 ih, bung 3 ih Jew pawl thiam lo conak kha sinak sual maw, tuahnak sual? Ziang e, Melody? Tuahnak sual. Oh, nu ho pawl hi lam kan lungkim maw? Kim maw? Oh, bung 1 maw? Bung 1 sungah khan cang 18 ihsi cun kan vun siar a si le a cem lam pawl ah khin. A le, hi lam te sinak sual maw, tuahnak sual si ding? Khuimi kan hmu? Bung 1, bung 2, bung 2 sung ta khan sinak maw? A si le, bung 1 sung kha kan zoh tikah annih cu ziang si, Pathian ih sunlawinak cu an hnawl ih si lo maw? Cule nunnak nei lomi cu ziangmi ah an ret a ti? Pathian dinhmun ah an ret a ti si lo maw? Khami sual pawl ka vun siarmi pawl ah nu le pa sualnak, nu le nu, pa le pa ti vek pawl si lo maw? Cuihsin Pathian hnawlnak, cang 18, bung 1 cang 18 lam sungah cun Pathian ih phuan suah awkmi pawl, pom lonak pawl kan rak zoh tikah ziangmi kan hmu ti le cu sinak sual si loin tuahnak sual kha a hmaisa, a run rel hmaisa. Si lo maw? Cumi cu tuahnak sual tuihsun ah zumtu ih kan nunnak khal ih kan piahtana cu ziang a si ti le thil sual kan tuah ṭheumi hi si. Cucu thil sual tuah kan duh lo ih tuah lo dingin kan zuam ih thil sual tuah lo dingin a phunphun in kan zuam nain kan vun tuah sual lala ṭheu. Curuangah kan piahtana cu ziangmi a si ti le thil sual tuahnak hi a si. Cuvek thotho in tuah Jentail khawvel tla siseh, khawvel, Jentail khawvel hmuahhmuah Pathian in thiam lo a coter ih a puhmawhmi, Pathian in hmuh taya a suaimi pawl kha an thil tuahmi ṭhat lonak lawnglawng kha a si timi kha kan rak hmu. Cun Judah pawl tla siseh, annih kha Pathian hmaiah thiam lo an conak pawl cu an uar awkmi kha ziangmi a si? Mosia daan an neihmi kha an uang aw ti si lo maw? Kannih cu daan zirhtu kan si. Kannih cu mitcaw pawl lamzin tleunak petu kan si. Kannih cu Pathian ih daan neihmi, Mosia daan neihmi kan si an ti. An tuahnak, an dinhmun kha an uang aw ih, asinain na ti, Pathian in thu a ṭhen sal tikah nannih khal nan tuahmi vek thotho in, thu nan ṭhenmi vek thotho in nanmah lala tla kha nan tuah ruangah nan luat cuang lo a ti. Jentail pawl cun daan an nei lo ruangah daan thlun ding an nei lo, si lo maw? Daan thlun ding an nei lo. Asinain Judah pawl cu daan thlun ding an nei ih cuih daan tla mi an va zirh rero ko nain anmah lala in kha cuih daan cu an pahbal maw? Pahbal lala. Cuti si tikah daan nei le nei lo kha hitawkah an pahnih in ziangmi thotho Pathian hmaiah misual thotho an si. Kan rel duhmi hnak hmaisa ahcun sinak sual laknak in tuahnak sual kha a run rel ih, cule bung 5 cang 12-nak a si cun kha leitlun ah mi pakhat ruangah ziang a ti, sual a lut ih sual cun thihnak a thlenpi. Mi hmuahhmuah cu an sual zo ruangah mi hmuahhmuah cu thihnak in a fang suak ṭheh a si. Khatawkah sual kan hmu lala ti aw. Asile Rom bung 5 cang 12 ih sual hi tuahnak sual maw, sinak sual a si ding? Aw, sinak sual kha tuihsun ah kan piahtana hi thil dang a si lo ho kho. Cumi pa, cumi nu a si lo, khimi, cumi ti puhmawh ding a um lo. Kan piahtana cu ziang a si, Pathian hmai kan piahtana cu kan sinak sual piahtana le cuih kan sinak sual pakhat ruang ih kan sualnak phunphun pawl hmuahhmuah kha a bul hrampi cu ziangmi a si? A bul hrampi cu ziangmi a si? Sual ih kan sung ih a ummi ruangah si lo maw? Sinak sual kan neihmi cun ci a si cu te, ci vekin kanmah ah khan bu a khuar ih cumi cun ziangtin hna a ṭuan ṭheu ti le kan sia le ṭha theihnak ah hna a run ṭuan tikah, sual tla hi, thil sual tla hi tuah cak ringringnak minung in kan nei cuang lo. Si lo maw? 24 hour in thil sual tuah cak tuah konak minung in a nei cuang lo. Asinain sual cun a sia le ṭha theihnak kha itthatmi ṭhangharh vekin a vun ṭhangharhter tikah sual tuah duhnak, sual tuah caknak le tuah lo thei lo ih tuah dingmi dinhmun tiangah cuih a sung ih ummi sual cun a run control ih a sung ih ummi sual, kan sung ih ummi sual cun minung cu ziang a tuah? A sal ah in tuah ih in fial, si lo maw? Tuahter in duhmi hmuahhmuah cu in tuah. Cumi dinhmun cu Rom bung 7 cang 18 lam sung ihsin kan rak zoh a si le ziangvekin kan hmu thei? In rak cawng uh, ziangahtile keimah ah, cucu ka taksa ah tinak a si. Thil ṭha zianghman a um lo ti ka thei. Ziangahtile thil ṭha tuah duhnak cu keimah ah a um nain, cuih thil ṭha tuah thei dan ding cu ka hmu lo. Hitawkah Paul hi a nunnak ah hin a rak buai nasa. Sual le sual ih hnaṭuannak in a nunnak ah hin hna a ṭuan nasa tikah ziang a si ti le cu tuah thil ṭha tuah a rak tum ṭheu. Cuih si in a zuam tla a rak zuam ṭheu. Cutikah a hmuhsuk awkmi cu hihi a si kha rak ngai ding maw? Paul in nasa takin kha ziangtitluk in Pathian a duh. Pathian a duh tuk ruangah kawhhran pawl tla kha ziangtin a tuah? A hrem maw? Paul in kha Jesuh a ton hlanah Pathian hi a duh cia maw? Duh e, duh tuk ho kho. Paul in Pathian a duh dan tla hi maw? Pathian a duh dan tla hi ziangtitluk tiangin a duh ti le kawhhran tiang a hrem ih Stephen thahnak tiang ih lungkimtu kha a si, si lo maw? Curuangah Paul khan amahte, anih kha a pianthar hlanah, Jesuh a ton hlanah, Pathian nung biatu a si cia, Jehovah Pathian biatu, Judah sakhua dan ih ummi a si ih, dan zawng ahcun ziang a ti, Farisai ka si hi a ti. Ziang a ti, soihnawm kai lo, mi kutzung khih thei lo ding tiang khawp ih maw, fel famkim minung dan zawng ih tahnak khalah a si. A fel zia kha Paul in a rel suak rori kha, zo ha ka sualnak in puh thei. Minung dan zawngah, minung dan in thu ka rel a si le, kei cu Farisai lak ih Farisai, Benjamin cithlah ka si. Dan zawngah zohman ih thiam sual puh thei lomi, fel famkim dan thlunnak ah khan ka si ti kha a sinak Pathian a hmuh hlanah. Curuangah Pathian duh em em in a thei aw maw? Pathian hrangah a zuam maw? Zuam. Kha Jesuh thawi an ton awk ding khalah upa pawl hnen ihsin ziang a ngah a ti? Khonpiuchiat ṭhauhkhansa a ngah ih a la ih si lo maw? Zumtu pawl hrem dingah a feh lai ah Pathian ih tleu in a suntlukmi a si. Kan rel duhmi cu Pathian a duh maw? Duh. Pathian hrangah a nunnak khal hi a hlan aw ih nasa tak ih a ummi, a zuammi pa kha a si. Cumi pa cun tu ahcun dan lamah khalah a zuam ih Pathian felnak, minung dan felnak, tuahnak lam khalah a zuam, a zuam, a zuam nain a vun hmuh awk suakmi cu himi hi a si. Ka sungah thil ṭha pakhat hman a um lo ti hi a hmuh suakmi a si. Cumi cu tuihsun ah mi tampi in kan hmuh awk suak thei lomi cu si. Maw? Kan hmuh awk suak thei lomi cu kan ṭha ve si lawm, kan fel ve, kan rak ṭuan ve, kan rak ti ve timi kan minung lam ih kan rak cangvaihnak khi Pathian hmaiah duhnung tuk dingah kan rak ruat. Asinain kannih le Paul hi vun tahṭhim aw sehla, Paul ih Pathian a duhnak hi kawhhran hrem in mi thah tiang Pathian ruangah, a Pathian a duhnak ruangah ngammi in a ummi khan tuah a vun hmuh awk suakmi cu ka sungah thil ṭha pakhat hman a um lo. Curuangah Paul hin a sungah thil ṭha pakhat hman a um lo ti hi a hmusuak ih, cumi a hmuhsuak rualrual in ziangmi khal a vun hmusuak a si ti le cu, Paul hin thil ṭha a tuah ih ka tuah thei lo a si ti men lawng kha a hmusuak lo ih amah ah thil ṭha tuah theinak khal a um lo ti hi a hmuhsuakmi a si. Cumi cu amah cang 18nak sungah kan rak siarmi ko si le kan hmu thei kha. Thil ṭha a tuah lo lawng si lo, a tuah thei lo. A sungah thil ṭha pakhat hman a um lo ti a hmusuak. A um lo men lawng le cun thil ṭha a tuah thei lo ti men a si lo. Thil ṭha tuah theinak ding ziang a ti, lamzin ka hmu lo ti kha amah a hmuhsuak. Cumi cu ziang ruangah a si ti le a sung ih ummi, kan sung ih ummi, bu a khuarmi sual ruangah cun a si. Maw? Cucu, cumi sual pakhat cun kha Rom bung 1 cang 18 ihsin bung 2 pawl kan rak siar a si le kan rak hmuhmi cu ziangmi si? Tui Jentail pawl ih an sualnak pawl kha a tam maw? Cang 18 si kan siar a si le tam tuk si lo maw? Khami hnak hmanin tampi a um lai ding. Cumi pawl a zate sualnak hmuahhmuah, kan tuahmi hmuahhmuah a hrampi cu pakhat te si tu ko ko. Cui pakhat cu ziang a si? Ziang a si kha? Sual kan sinak, sual kanmah ih Adam ihsin kan comi ruangah a si. Cumi ruangah thil sual kan tuah. Kannih cun cutikah mi khi kan tah tikah, mi khi kan hmuh tikah, kanmah le kanmah tla kan zoh awk tikah, thil sual kan va tuah tuk lo a si le ṭha ah kan ruat aw ih, thil sual kan tuah lem lo a si le cu fel ah kan ruat aw nain, thil sual kan va tuah tikah cun sual tuk ah khin kan rak ruat. Asinain Pathian hmaiah cun thil sual va tuahtu le tuah lotu khal kha a pakhatnak ah an sinak Pathian in a zoh tikah, kan sinak in zoh tikah, kan sinak ah cun mi bang aw thluh thotho kha kan si. Si lo maw? Cumi kha Pathian hmai kan sinak kha si. Aw, curuangah a hmaisa ah cun tuihsun ah, aw, kannih cu kan sinak rori hin thil ṭha keimah hin a um lomi, keimah thil ṭha tuah theinak hi pakhat te hman a um lo timi kha, cumi cun tui Rom hmaisa ah hin kan rak zohmi ah cun sualnak kha phunphun kha kan hmu si. Cucu Pathian fa kan si hnu khalah hin ziangmi a si la a um lai ti le cu kan piahtana cu sual le sualnak piahtana hi. Cumi ah ziang a si, kan buai sal ringring ṭheu. Tuihsun ah thil sual kan tuah, thil sual fel dingin kan zuam, sinain thil sual kan tuah leh sal ṭheu. Ziangmi ruangah, sual kanmah ih ummi ruangah, cumi ruangah Pathian ih in rundamnak ah hin ka sung ih ummi sual lak ihsin Pathian in ziangtin in rundam ih, thil sual ka tuahmi lak ihsin Pathian in ziangtin in rundam ih, nitin ih ka nundan dingah Pathian in ziangtin thazaang thar in i hruai timi hi kan theih a si lawngah, cumi cu kan nun hi a ṭhanglian ding a si. Pathian thu tabaw pauh theih fengnak um loin nun a ṭhang thei lo ti hi tuihsun ah kan theih kei. Pathian thutak theihnak tel loin, Pathian thutak fengnak tel loin nun a ṭhang thei lo. Curuangah Paul in Efesa kawhhran pawl hnenih ca a rak kuat khalah Pathian thutak theihnak ah ti, nan mit a van ih, nan thinlung mit khal a van ih, cuticun Pathian ih a lo kawhnak nan theih ih a huham nan theih theinak dingah. Ruangah Pathian ih Thlarau Thianghlim hin a thu hmangin kan thinlung mit kha a vangter tikah, cumi cun thutak theihnak ah kan nun kha in ṭhanglianter ih, cumi ah Jesuh Khrih bangnak ah Thlarau Thianghlim in kannih cu in thuam mawi rero a si. Thlarau Thianghlim in Jesuh Khrih bangnak ah a thu hmangin kan nun kha in rak ti danglam rero, in rak thleng danglam rero a si ti kha hinah hin kan run sim duh si. Cumi ah Pathian hin kan nunnak ah thu in ṭhen tikah keimah ih ruahdan in a si lo, kanmah ih duhdan le ṭha tidan si nawn loin Pathian in amah ih duhdan in, amah ih ṭha tidan in Pathian in thu a ṭhen timi kha kan duh khalah kan rak zoh zo. Thutak in, cuih si in Rom bung 2 sungah thutak in, cule thleidannak um loin, cule pakhat kha ziangin ha thu ṭhen ka ti kha, thuṭhennak pathum Pathian ih a hmanmi, aw, Kha le hi lam kan sut ta ding. Aw, dunglam deuh. Hi lam pawl hi cu mi fel te an si ngai hi, tlawk ta ṭha te an si. Kha dunglam hi aw kan thei lo hi lam in. Pathian in thu a ṭhennak hi hmanrua pathum kha kan hmu zar i, Hi a si kha, nu ho pawl, nau thawn an nih khi, an cangvai tuk i nau kil ah an buai tuk i kan sut phah phah lo le an thinlung kha hi lam a ra thleng thei lo pang ding. Kha Pathian ih thu ṭhennak kha ziangmi in kan ti kha. Aw, pakhatnak ah thutak in, pahnihnak ah thleidannak um loin, a pathumnak ah thleidannak um lo kha cu hmaisongmi nei lo maw? Thleidannak um lo, hmaisongmi nei lo. A pathumnak cu Jesuh Khrih in timi kha kan rak hmu cang, 16nak ah hin. Ka simmi Thuthang ṭha vekin Pathian in Jesuh Khrih hmangin minung pawl ih thuthup pawl tla thu a ṭhen ni ahcun a ti si lo maw? Jesuh Khrih hmangin thu a ṭhen bung 2 cang 16 ah khan kan rak hmu. Cule Jew pawl kha Pathian hmaiah misual an sinak cu a pakhatnak cu an tihter awknak hi a si maw? Cumi hi, an tihter awknak timi hi cu hi hypocrisy, hansawngnak hi a si. Maw, hansawngnak hi a si. Cumi ahcun lenglam, cuih hansawngnak ahcun ziangmi an thupiter ti le sunglam nakin ziangmi si, lenglam lannak kha, lenglam mawinak, lenglam thianghlimnak lawng, sunglam thianghlimnak lam le sunglam si lo, lenglam lawng kha si. Cumi ah annih cang 17 ihsin 24 tiang an rak siar le an sinak, an uar awkmi thil pawl hi dan ah an ṭhum aw, Pathian porhawknak ah an hmang, Pathian tu zawng tla an thei, dan zirhtu tla an si, thil ṭha pawl tla an thei, an tuah maw? Asinain, hinah kan zoh si le cu Pathian cun annih cu ziang a ti, mitcaw hruaitu an si a ti ti aw. Kha, anmah te cu mit khuahmu in dan zirhtu an ti awk lai ah Pathian mithmuh ah mitcaw hruaitu, thim lak ih um pawl, cu si thim lak ih um pawl ih eng tiah an ruat nain annih khal, an zirhmi anmah lala in, an pahbalnak thu pawl, an uar awknak mi aa pawl nun zirhtu, nausen pawl zirhtu, dan ah theihnak le thutak nei ih ruat awk tawk an tuahmi hitawk ah hin an sinak hitawk ah hin an tuahmi tin khan kan rak ṭhen thei. Cule, 25 lam ihsin cang 29 lam kan rak zoh tikah annih cu an rak rinsanmi cu an sakhua dan, ziangmi si, serzim tan pawl kha nun, Pathian co, ziang an ti ding, thiamconak ah serzim tannak maw, sakhua ih a kentelmi dan pawl kha, khami kha a si. Cule, bung 3, cang 3 ihsin cang 8 kan zoh a si le cu zum lonak ruangah. Himi ah hin bung 3 cang 1 ihsin cang 8 lam kan zoh a si le, cuti a si le kannih Pathian dan nei lotu pawl te, Pathian dan nei lotu pawl khal thiam lo an co ih, cun Pathian ih dan neimi pawl khal thiam lo an co thotho tikah, a si le ziang so a ṭhathnemnak a va um lo ve. Dan nei pawl kha dan nei lo pawl thawn bangrep in thiam lo co veve an si si. Cuti a si le dan neih man hi a um lo maw si timi ah khan a vun sim tikah cun um tuk e. Pathian dan an neihmi hi umzia nei lo a si lo timi kha hinah hin, cang 4nak kha, bung 3 cang 4nak kha kan rak zoh a si le cuih thusuhnak cu cang lamlam hlah, can lamlam hlah. Pathian cu dik seh, mi hmuahhmuah cu thuphanper si sawn hai seh. Na ṭong tikah thiamco na si ding ih, thuṭhen na si tikah na neh ding ti ih ngan a si bangin, asinain kan dingfel lonak in Pathian ih dingfelnak a langter theiter sinsin a si le ziang kan sim hrih ding kha tuah, Jentail pawl in dan an nei lo, Pathian hmaiah thiam lo co an si. Judah pawl in dan an nei lo ih Pathian hmaiah thiam lo co thotho an si. Cuti a si le Judah pawl in dan an neihmi a ṭhathnemnak kha ziang ha si? Tute Baibal kan siarmi ah um ding kha, Baibal kan siarmi ah ziang ha a ṭhathnemnak kha kanmah tein kan vun ruat phah deuh ko aw. Bible kan zoh le kha cang 5nak khan vun zoh sal uhla, kanmah tein kan a phi kan hmu ding. Rom bung 3 cang 5nak ah kanmah tein a phi kan hmu theimi cu ziangmi ṭhathnemnak a um? Aw, Pathian ih ziang a si? Dingfelnak a langter ti si lo maw? Khai dan an neih ruangah mi hnakin an va fel cuang lo nain khai Pathian ih dan an neihmi cun Pathian ih dingfelnak kha a langter ih an dingfel lonak kha a langter thotho a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah Pathian cu a thil tuahmi tinkim ah ziangtik hmanah a palh thei lomi a si timi kha hitawk ah hin kan rak hmu. Cun cang 6nak in dik lo lamlam hlah, cuti a si le Pathian in leitlun hi ziangtin thu a ṭhen ding? Ziangahtile thuphan ka per ruangah Pathian thutak cu amai sunlawihnak dingah a karhzai sinsin a si ahcun, ziangah so kei cu misual pakhat vek ih thuṭhen ka si thotho ding? Maw, hitawk ah hi critical question si. A thusutmi pawl hi a har zet, ruahtlak zet, thupi zetmi pawl kha an si. Ih ziang a ti? Pathian ih dan kan nei ih cumi dan cun kan dingfel lonak a langter ih Pathian dingfelnak a langter. Cumi cun Pathian sunlawihnak a langter thotho ti si lo maw? Cuti a si le Pathian ih sunlawihnak a langnak ding hrang ih kei mi fel lo ka sinak cui dan in a langter a si ahcun, ziangah so mi fel lo vek ih thuṭhen ka si thotho ding ti kha a si. Si lo maw? Kha a awm ang ve cu kan fel lonak in, kan ṭhat lonak in Pathian ih dingfelnak, thianghlimnak, sunlawihnak a langter a si ahcun, fel lo in um vivo uh sila, kan fel lonak a tam deuhdeuh le Pathian sunlawihnak, thianghlimnak a lang deuhdeuh ding ih a ṭha ko lo sawn ti kha kan ruat theimi a si. Asinain hitawk ah tui kan run siarmi cang 7nak, cang 8nak khan, cang 8nak khan, cuti a si le ziang ruangah dik lo zet ih zuar thlai bangin le mi hrekkhat in kan simmi awm tak ih an rel bangin thil ṭha a thlen theinak dingah thil ṭha lo tuah a si kan ti sawn lo ti ih a titu pawl ih thiam lo conak cu a dik a si. Cang 8 kha a phi si. A va mak ve ti aw law. Pathian thu ih a thuk zia. Curuangah hitawk ah mi hrekkhat khal in cuti si ahcun kannih tla duhdun um men uh si timi pawl kha a dik lo. Cumi pawl lala khal thiam lo coter ih an um theinak ding hrangah a si ti kha a si. Ruangah annih khal an ṭha cuang lo. Maw, dan an neih a hlawk ko nain, sinain cui dan neih mi cun an ziangmi kha a langter ti le an fel lonak a langter ih Pathian ih dingfelnak, Pathian ih thianghlimnak kha a langter. Cule cang 9 ihsin cang 20 kan zoh tikah leitlun pumpi miphun zate tuah cun thiam lo coter ih umnak kha a si. Mi zate ziang ti sual hnuai ah an um ṭheh a si a ti. Tuah cun bung khatnak ah cun Gentile pawl, bung hnihnak ah, bung thumnak ah Jew pawl, tuah cun Gentile siseh, Jew pawl khal siseh, zate thiam lo conak a si. Cumi ah nain hma khuaphihpinak tawpkhawk cu ziangmi a si? Selingletnak a si. Bung khat sungah kan rak hmu zo kha. Pathian in annih cu ziang a ti? Selinglet kupta ah ap zo a si a ti maw? Kha selinglet, hma khuaphihnak tawpkhawk selinglet Pathian hmaiah kan sinak a si. Cuticun sual in nuncan a ei siat maw? Asilole sual in nuncan a siatsuah kha. Tuihsun ah kan nun in siatsuahtu hi first cause, a pakhatnak ah ziangmi a si? Satan tla kan puh ṭheu ti. Thil sual kan tuah le pakhatnak Satan pa kan ti. Satan kan cam riau ih voikhat cu Satan khal a ninghang tuk ih zing khat cu a rak ṭap hluah thlo an ti. Satan pa ziangah so nang na ṭah ih an ti. Tulai zumtu pawl in anmah te thil sual an tuahmi ruangah Thil sual an tuah khal le Satan pa in ti ringring ih ka ning hang tuk a ti. Satan pa kha rak ṭap thluah thlo ti si. Kha kanmah ah si lo maw, kan sung ih a ummi sual cun ziangtin in tuah ti le cu kan nuncan hmuahhmuah in ei ral thluh, in ei siat thluh. Cang 10nak kha kan rak siar kei, bung 3 kan zaten. Hiti ngan. Midingfel zohman an um lo, an um lo, pakhat te hman an um lo. Cang 9 a tlun te kan rak siar ve ding. Cuti asile ziangtin annih hnakin kan ṭha sawn maw si? Ṭha sawn lamlam hlah, ziangahtile Judah mi siseh, Jentail mi siseh, an zate in sual hnuai ah an um ti a hlanah kan rak si fiang zo. Aw, khami khan saling let thluh kan timi ahcun ziang a tel? Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau. Maw? Saling let thluh ah khan ziangmi pawl an tel? Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau. A zaten Pathian hmaiah saling let ṭheh an si timi kha hinah kan rak hmu ih kan rak zoh phahphah ding ih, tuah cang 10nak ah khan Baibal in hitin a ti, "Miding fel zohman an um lo, an um lo, pakhat te hman an um lo," tiah a rak ngan ih, himi hi ziang ha umzia, maw, ziang ha umzia? Miding fel an um lo a vun ti, an um lo a vun ti lala ih, pakhat te hman an um lo. Himi cafang ca lai feh dan hin a langtermi cu zohman an um lo zia, um lo taktak timi hi a nolh sal rero. A nolh sal rero mi hin Pathian hmai miding kan um lo zia, zianghman kan taksa, kan thinlung, kan thlarau zate hin Pathian hmai mi bawlhhlawh kan sinak hi hinah hin a run lang vivo kha a hnuai ah pakhat tete in kan rak zoh sal ding ih, cumi cun sual in minung ih nuncan khal a siatsuah ih, sual in kan thinlung khal kha a siatsuah ti kha. Kan thinlung, kan tuahmi pawl hi khuitawk ihsi rami an si, kan thinlung sung ihsi ra suakmi si ko lo maw? Curuangah kan thinlung sung ih a ummi kha kan tuah ih, kan thinlung sung ih a ummi kha kan ṭong maw? Ṭong. Curuangah thinlung um lomi ṭong theih lo. Thinlung ih ummi lawng si. Tidai sung ih a um lomi, sorry, khuat sung ih a um lomi tidai khi khuat thle rero khal sehla a bung thei ding maw? Bung thei lo. Khuat sung ih a ummi, a um zat tidai kha kan thlet tikah a bung vekin kanmah ihsi in a ummi, kanmah ih sinak vekin khan kan ṭong timi kha hitawkah kan rak hmu. Curuangah sual cu ziangtlukin ṭih a nung ti si le cu, kan thinlung khal a siatsuah thluh. Thinlung siatsuah thluh. Curuangah minung ih thinlung cu ziang a si? Jeremiah sungah kan hmuh vekin saling let timi kha ziang a si ti le cu, minung ih thinlung ah hin thil ṭha, Pathian lungawi zawng ruah theinak a nei nawn lo. Curuangah hinah hin piangthar lo pakhat, Pathian thei lotu hi minung dan ah mi fel, mi tlaitluang zet a si men thei nain Bawipa ih hmaiah cun a thinlung zate khal khi borhhlawhmi a si. Si lo maw? Curuangah ziang a ṭul? A borhhlawhmi cu cohlan a si theinak dingah ziang a ṭul? Aw, khuat a balmi kha kan hman theinak dingah ziang ta a ṭul? Kan kholhfai ta a ṭul, si lo maw? Curuangah minung ih thinlung a borhhlawhmi kha ziang a ṭul? Thianghlim ta a ṭul. Sile minung in kan thinlung hi kan kholhfai thei maw? Kanmah ten kan kholhfai thei maw? Thei lo. Bawipa, ka thinlung sual hi in kholhfai sak aw, ti vek hlah. Kan thinlung hi kholhfai thei a si lo, si lo maw? Curuangah Ezekiel hnenah Pathian in ziang a ti? Thinlung kholhfai sak dik thei rual a si nawn lo, a saling let thluh zo ruangah thinlung cu ziang a ti? Thinlung thar ka lo pe ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Thinlung thar si tuihsun ah kan ṭulmi cu thinlung kholhfai sak a ngah lo, thinlung remṭhat sak men a ngah lo. Curuangah sual cun kan thinlung zate in a siatsuah ih, cuihsin kan nuncan khal a siatsuah ih, Cuih si in ziangmi a si, kan khuaruahnak pawl tla a siatsuah kha. Cumi cu Gentile pawl nunnak ah khan kan rak zoh a si le, ziangtluk in an khuaruahnak kha a siatsuah ti si le cu, hitawk pungcang ah ha, an thinlung sungah Pathian canter an duh lo ti kha. Bung 1nak ah, cang 28nak khi kan rak siar tlang thei uh. Cun annih in Pathian cu an theihnak sungah canter an duh lo ruangah Pathian in cuih thil mawi lo pawl cu tuah dingin thinlung sualral ah a pek hai. Sual cun kan thinlung, kan khuaruahnak tiang kha ziang a si, a borhhlawhter, a siatsuah si lo maw? Curuangah minung ih kan khuaruahmi khal hi a thianghlim thei lo si lo maw? Tuihsun ah kan khuaruahmi hi thianghlim thei maw? Minung in thianghlim khal a ruat thei lo ih kan khuaruahmi pawl hi TV vekin Pathian hmaiah cun a lang thluh thotho si lo maw? Pathian hmaiah TV vekin a lang thluh. Curuangah kan khuaruahmi khalah hin Pathian cohlannak khal, khuaruah theinak khal kan nei nawn lo ruangah tuihsun phei uhsi, tuihsun ah thupi bik hi kan zir duhmi cu sual hin, sinak sual hin, Adam ih kan neihmi ci sual ro kan comi hin kan sungah bu a khuar ih cuih sual cun kan taksa khal a siatsuah, kan thinlung khal a siatsuah thluh ih kan nuncan khal a siatsuah thluh. Cuti kan ti ruangah kan nuncan khal a borhhlawh, kan khuaruahnak khal a borhhlawh, kan zaten a borhhlawh kan timi hin Pathian hmaiah le minung hmaiah kan sual thei tawk, a pit tawk, a bor tawp in kan sual tinak a si lo maw? Siling le thluh kan si timi cun sual thei bik in mi hrekkhat cun, ka fel thei cuang si lo ih ka fel lo lawlaw ding, ka sual lawlaw ding kan ti. Sual lawlaw ding cuang vek ih kan vun ruat awkmi kha kan sual lawlaw ding kan ti hlanah mi sual, sual kan si zo ti kan rak thei lo ṭheu si lo maw? Curuangah kan sual lawlaw ding timi cu kan sual lawlaw thei, mi sual kan si cia zomi kha a si. Hi kan sinak zate hi sual in in siatsuah thluh. Tur in tikah tur in taksa a that thei, sinain sual cun taksa thlarau tiang that theitu a si. Tuihsun ah kan piatana hi ziang ha si ti le sual piatana si ti hi thei uhsi. Cuih sual piatana lakah ka nunnak ah nitin i buaiter ṭheu, ka sung ih ummi sual in i buaiter ṭheu. Cuih i buaitermi lakah Pathian in ziangtin in rundam ih, ziangtin zalennak in pe ih, ziangtin luatnak in pe timi hi Pathian in caan ṭha in pek si le, i caan rei lo tete Sunday School ah kan rak zir vivo ding ruangah, pelh lo tein Sunday School khal kan zir sunzom dingah cucu ka run sawm aw duh a si. Pathian in a thu kan zate hrangah a ringmal in sawmsak seh. Amen. Zamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian,